Il treno regionale 22477 di Trenitalia delle ore 15:05 per Padova è in partenza dal binario 1. Che lei